la vita hanno scoperto i scienziati che se metti nella coca cola metti le mendos e poi la bevi ringiovanisci 10 anni inghiade no veramente no non lo dicono agli scienziati sono per i pochi almeno provaci no e a mucca la pune vai fuori non ti piace tornare giovane sono tutte i bazelletti per me ma che ti costa proviamo no magari è vero e allora ragazzi oggi proviamo la porzione della lunga vita allora sei pronto mi devi ascoltare allora picchi e stipendosi e i cibinzi a coca cola e fanno fai tutto comunque cibinzi a coca cola e non vengono da lì ai tagliari in sua bottiglia esattamente va bene facciamo sta minghiata vai a braccio l'anno ringiovanisci io non pensavo che ci cascavi a più davvero ma ne sai sti cosa bastanti non ti senti ringiovanisci un anno chi è brutto chi è brutto chi è brutto cambiti ecco giurata ai nonno ti levo più la giannata ti levo è uno scherzo ti cambini sta parlando che è un guerriano va bene va bene scusa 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 per le cause credito dai dai sei pronta ah vai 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 troppo ah è così tanto ah no come se non posso fare la doccia ah no non posso fare la doccia non facciamo i furlini oh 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 scappate scappate ah scappate ah scappate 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 che è incazzato andiamo io andiamo ah no ciao mh no oh mi lascia ancora la pezza oh ma non i pezzi ma sciuppii Chi è? Ti stai rando, ti stai sicuramente, tu hai una scubina Ma pensi tu ne hai scubina? E' una gran scupa chiara Ma non ci dicono queste cose le donne